En, to, tre. Ej. Ej. Nan. Audio preview. Audio preview. Audio preview. Hej, ateqarpunga Inooraq Enoksen, vloggimik isiginnaarluarisi. Yes. Takusinnaasarsi malillugu inuppassuit ilaqutariippassuit ullumikkut sapaassuarnerani aamma uagutsitorluinnaq iliornikuusimassapput. Ullori ikinikuuvoq. Oj. Aamma adventskrans nikuuvoq. Ukioq kingulleq ulapilaangaatsiarnikuuvunga tassa takutitassaqalaarama ilissinnut taanna uatsilaartoq takulaarumaarpassi. Siullermik uagut ilaqutariittut ullaaq meeqqat ammaatinnikuuagut, første advent ammaatitaartigut meeqqagut. Ammaatikkatsigu sanileriisinnikuuagut. Uani, atuni. Sanileriisillugit. Taava assut pissangapput nuannaarlutillu. Naja, niviarsiarat aatsaat sapaassuarsiuarmi. Aamma taannartaa uagutsinnut pissanganalaarnikuuvoq qanoq issanersoq inuttaa. Qanoq qisuariarsinersoq tamaat. Ammaareeratta ullaakkorsiaqutiginikuuvugut ilaqutariilluta. Qaaqqusaqalaarnikuuvugut arnatima. Ja, taava ullaakkorsioreeratta aataqqi ornipparput. Aataqqi pulaarparput, aamma ulloriaa ikipparput, ulloriaa takuarsi kusanartorujorujorujussuuvoq. Taanna nalingatittarnikuuaa imaattumi, Godthåb Hallimi. Immaqa arlaat ilisariassagunarsivaat aamma. Qaava saneqqunnerit tamaasa nuisajuaannartussaavoq juullilernissaata tungaanut. 6. januaarip tungaanut akitittarpaa. Tassa ulloq taanna pingaartittaramiuk. Nammineq aallarnernikuuaa Godthåb Hallimi ataatsimoortitsisarneq, orpiliartitsisarneq. Taamaattumik taanna aamma ulloriarsuaq takanani aamma nivingajuaannarnikuulluni. Aataqqi aqqusaalaarlutik orpiliarpugut, orpik takuarsi ikittoq, kusanaq. Qalikkaareeratsigu taamaalereerluta qatanngutinut ineriartornikuuvugut, ineriartoqqusaanikuuvugut. Ilaqutariippassuartullu allatulli ataatsimoorpugut nereqatigiillutalu. Qularnanngilaq aamma ilimanarpoq ilissi ilaqutariittut nereqatigiissimassasusi ataatsimoorsimassasusi. Maani Kalaallit Nunaanniinnaanngikkaluarami nunarsuaq tamakkerlugu inuppassuit aamma taamaasiortarput. Soorlu uagut taamaasiorsimasugut. Ja, eqqaalaarikkattut ukioq kingulleq ulapingaatsiarnikuuvunga tassa una kransi. Uanga ukioq kingulleq sanaarivara. Tulluusimaarutigeqaara. Isumassarsiaqqaarpara ukioq kingulleq. Ingammik meeraqalereerluta periaratta taava juullerpalussuarusulluta, nuannaarusulluta, ataatsimeerusulluta tamaat. Taamaattumik ukioq kingulleq taannaannaanikuunngilaq isumassarsiornikuuvunga aamma ukioq kingulleq adventi siulleq saqqummiussilaarnikuuvunga ukioq kingulleq ilaquttanut kisianni una massakkut ilissinnut aamma apuukkusuppara isiginnaartartunut aamma kikkunnulluunniit tamanna takutikkusukkussiuk aamma ajunngilaq ingerlateqqikkusukkussiuk. Video una takuligassarsi ukioq kingulleq ikkussaavoq uanga Facebookimi ersippoq. Neriuppunga isiginnaarluarumaarissi nuannersorujussuuvoq taamanikkut sanaqqaarak, vlogiluunniit eqqarsaataanikuunngilaq uannut. filmiliorneq taamanikkut uanga ilisimasaqarfiginngilara. Taamaattumik piffissarujussuaq atungaatsiarnikuuara, qanoq iliorlunga filmiliorsinnaavunga, qanoq ilillunga inunnik allanut nuannaartitsisinnaavunga. Taamanikkut una atortorissaarulluni eqqarsaataanikuunngilaq aamma bærbare katiterutiga taamanikkut iluarnerpaaginikuunngilaq kisianni angusaqarluarnikuuvunga, taamaattumik isiginnaagassarsi takuliarsi, neriuppunga nuannaarsiagassi. Yes. Uanga ateqarpunga Inooraq Enoksen. Qujanarlu isiginnaarsinnaagassi. Neriuppunga sapaassuarsiorluarsimasusi. Yes. Sapaassup tulliani takoqqikkumaarpugut. Isiginnaarluarisi. Taartup pissaaneruffia qaasiutip nuiffiga. Unnuaq taartoq naalermat ullulissammat. Taarmiusut nuannaarlit, taarmiusut nuannaarlit, ullorsiulerniarlit, qimmattarlutik. Maanna seqernup qinnguai qaqqat assersimannarpat. Arloritsinnik aallortut ullorissamut. Qaasiut maanna nuimmat, qaasiut maanna nuimmat, ulloq qanillilivippoq qimmattarlutik. Qalli qallilerpoq. Sapaassuarli nalliuppoq. Juulli ilaqutariinnut ataatsimoortitsisuusoq. Ilaqutariilluta aamma uagut qanigisagullu, asasagut, ilagerusutagullu juullip qallilernera atussavarput. Eqqaamasassat ikinngeqaat, utoqqartagut, ataqqisassagut, atugaritissimasassinnut qujareerluta, qanilaarnermik asanninnermillu juullip qallilernera ilaquttallu qujaniarfigalugu sapaassuaq aallarnissavarput. Sapaassuarmi pilluaritsi asasat ikinngutit ilaquttallu. Minnerunngitsumillu qimagutereersimasut asasagut.